Hai, I Wangriamme, namai gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Namai gu mansa railangbe anui chi ra kanangbe Zeme Council Assam lam gene sam peichi gaibe lamui lei. Zie 13 keriekeu kum 2022 mai Zeme Council Assam emergency meeting gu samria kelo gu GB Secretary benai bezat ge besuitewme Student Union dage chi chang gaibe sam. Samria medai anui Zeme Assam ram ge bamme miramme zat ki ge miname ramme chu leisi ketei rabe ziegene lang gai lu ze babysitter hena chu kangngaube kau tew, domestic worker miramme ki guâ tewbe kau tew ze bambe gu problem pelane pebâm kecham chambe gene pat lamui de lei. Chibe ziegene anui Zeme ki ge sau ze mi kedabe zat hezat ki ge miname chu lang gai ta ra, zai lang gai dibe ramme ze du naikum kum 2022 lungge nguawang dai kam ra namai meeting gene samria lu gai de lei ze sa lei. Samria medai gu para number kena pebâm kecham chambe company ramme ge kechâk rangkâng hi ra tat mak dau lak ze tat ra dezaine du Zeme Council Assam office ge lia gai lu ne tat ra lei ze acheu lei. Zai Zeme Assam Council mbau ne sa ze aipau samria kena ze pung mak ze peki benai peram suisui gene miramme ki zat ki ge pename chu lang gaime zai company kecham kechambe ge Zeme Council Assam du chilia gai mak ze tatme chu â hereu temi bezatme ne pie mak ku lei acheu zai samria pung makbe kau hangge lu gai gu leibe hezie 13 keriekeu kum 2022 mai Zeme Council Assam emergency meeting bambe ge sa lei. Zai kum 2022 Manipur Legislative Assembly election bam rabe ge NPP candidate chang ze Manipur ge election ta rabe peu pe zi Andro L Sanjoy Singh peu ze Manipur ge election ta rabe ndeu gene election campaign bambe gene pepeu ze gimi ne peluichi makme ne bangkua kabe ze chuna hereuki ge pechu kai ze lamui lei ze sa lei. Zai any reporterme ne sa ze Sanjoy Singh du ze pebangkua hezam pei kabe de lei ze sa lei. Zai pechu kapemai hezie 18 kum 2022 kena keu rimai ge Yairipok Yambem Leikai Manipur ge election campaign bambe gene pechu kap de lei ze sa lei. Zai chige Meghalaya gu Chief Minister NPP gu Chief Conrad K Sangma du zenai hezie 19 kamai kum 2022 kena keu mai ge pa du ngkia mi gai de lei ze sa lei. Zai NPP gu Chief Conrad K Sangma ne sa ze Chief Electoral Officerme je hedau lu ze lo ze aipau lam ge action lu ra hangge mpau gu lei ze sa lei. Zai Manipur ge Legislative Assembly election kum 2022 bam rabe ge zie 26 kena keu kum 2022 mai ge India gu Prime Minister Narendra Modi benai India gu Home Minister Amit Shah du ngkiakeu ze election campaign bam gai gu lei ze sa lei. Zai Manipur ge election vote to chu rabe mai ze keraibe ge zie 28 kena keu kum 2022 mai ge bam gu lei. Zai pakenabe phase tew ze zie 20 hezie 5 kum 2022 mai ge bam gu lei ze sa lei. Zai Brazil ge tingrui ka'nchibe benai hedui lo ka'nchibe gene ziemmename 78 Syriame chai di de lei, penui keringbe sau gai di de lei acheu lei. Zai hedui lo ’nchi zai tingrui ka'nchibe ziegene kekieme du du chuna peu lak ze penui tat kai bi bam chî mak ze lamui rei lei. Tingrui ka'nchibe ziegene city ramme du hedui nai kam di, zai gari ramme penui gu gari ramme du heki peirei hang kam di, zai penui kehungme penui sikinam ram du du penui tat kai dibe bam chi ta di zai peu du peu lak di ze bam di de lei ze sa lei. Pau ziegene anui haimena Brazilme hangge kakellumbe ge chitau gai ke lei. Tingrui ’nchi zai hedui lo ’nchi zai hedui nai dibe ziegene Brazil ge heki 80 Syria hedui ne teitat di de lei. Nai kum tingkum ze tingkum i mera lau de lei, chipau ziegene anui haimena kat-kat hangge du, zai kahereume hang du kellum ze bam ke lei. Ministry of Health and Family Welfareme ne marasam pau gebe chai sui ze Indiaram ge ’nzemai kunta kang 24 lung gene COVID-19 herarit case kechibe tuipat kedaibe 22,270 ze tuipat kedai de lei. Chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme 2,53,739me ’nra ze lamui lei. Zai ’nzenai kunta kang 24 lung gene pelane tew ze herarit COVID-19 gene i dai dime 60,298me i dai di de lei. Zai chai dime 325me COVID-19 herarit gene penui keringbe sau gai di de lei. Namai gu Zeme News ma nsa aigene luai gai de lei, ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.